Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ. Ҫак сӑмахсемпе Турра ӗненекенсем Мӑнкун эрнинче пӗр-пӗрне саламлаҫҫӗ, хӗретнӗ ҫӑмартапа сӑйлаҫҫӗ. Иртнӗ шӑматкун ҫӗрле тӗрлӗ ҫӗршыври пин-пин чиркӳре аслӑ уяв кӗлли иртрӗ. Христос чӗрӗлсе тӑнине, пурнӑҫ вилӗме, ҫылӑха ҫӗнтернине Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир Шупашкарти Пукрав Татьяна чиркӗвӗнче иртнӗ уяв кӗллине ӳкерсе илтӗмӗр. Ӑна тӳрремӗнех телекураҫӑсем патне ҫитертӗмӗр. Халӑх чиркӗве уяв кӗлли умӗн чылай маларах пуҫтарӑнчӗ. Каҫхи вуниккӗччен типӗ вӑхӑтӗнчи тӗттӗм тумӗсене ҫуттисемпе улӑштарнӑ пачӑшкӑсем хӗрес йӑтса тухрӗҫ. Тура ӗненекенсем чиркӳ тавра ҫаврӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫемйипе пулчӗ. Ҫапла майпа пухӑннисем Иисус Христоса кӗтсе илнине пӗлтерчӗҫ. Уяв кӗлине Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Вӑлах Христос чӗрӗлсе тӑнине пӗлтерчӗ. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Иерусалимри Христос чӗрӗлӗвӗн чиркӗвӗнчен чылай ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ ҫӗршыва сӑваплӑ ҫулӑм салатаҫҫӗ. Ӑна ҫулсерен Чӑваш Ене те илсе килеҫҫӗ. Шупашкарти Пукрав Татьяна чиркӗвӗнче пӗр ҫуртаран теприне куҫрӗ вӑл. Примри, небесе Боже, и вижь, и посети награды сей. Иисус Христос ҫӗр ҫинче 33 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулин те чылай ырӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Чирлисене сыватнӑ, куҫсӑррисене сипленӗ, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Пирӗн те унран тӗслӗх илмелле. Кашнийӗн Иисус Христос вӗрентнӗ чӑнлӑха асра тытмалла, ырӑ та таса йӑла-йӗркепе пӗр-пӗрне хисеплесе кирлӗ чухне пулӑшса пурӑнмалла. Савӑнӑҫ, ҫӗнӗ пурнӑҫ, ӗненӳпе ҫӑлӑнӑҫ уявне вара Мӑнкуна ӗлӗкхи пекех анлӑ паллӑ тумалла. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремелле, хӗретнӗ ҫӑмартапа, кукӑль икерчӗпе хӑналамалла. Ҫапла пулма, ҫапла тума вӗрентет те, хистет те Мӑнкун уявӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Александр Петров.